Parsiajaran Sekolah Sabat Tunama Godang Triwula 2 2010 sia Nasni surat Toni si Claudio dohot si Pamela konsegra Ima nomor judul Ari-ari parumah tanggaon Saha mahita sadarion di parsiajaran napasiahon Ima di hari Selasa 28 Mei 2010 sia na jinahahon ni Padita Amron Situmorang Horasma dihita saluhutna parsiajarata di hari Selasa 20 Mei 2010 sia nomor judul Hamaguan Haporsiaon Namangiut. Di hadongon na asing magu ni Haporsiaoni ima alani hajahaton namasa di parumatanggoni. Dang dapot taha Haporsiai. Penelitian patuduhon ia bagas manang jabu ima inganan na tung masa jahat di masyarakat. Hajahaton di rumah tangga masa do disaluhut rumah tangga. Nang pe di rumah tangga ni halak Kristen. Hajahaton ni songon hobar tu akka pakatayon pamatang rimas seksual ulaun sadaging manang mangwason aha naung diulahon ni sasahalak manang torop halak tu akka na asing ruas ni rumah tanggai. Buku nabadiai patu pahon laporan taringo tu hajahaton namasa di bagasan rumah tangga saha tu akka bangso ni debata aha do na adong di pamikrionmu jalana di hilalaonmu ditiki majaha ayat-ayat na manghiuton manghiuto pikiranmu bahasa adong akka caritaon di buku nabadia jahama kejadian 37 ayat 17 rodi ayat 20 2 Samuel 10 tolu ayat sada rodi ayat 22 2 Raja-Raja 10 ayat 3 2 Raja-Raja 10 pitu ayat 10 pitu 2 Raja-Raja 20 sada ayat 6 pangalahon na jahat manang nakasari romai sian pamikirion na sadar sian sahalak na laho padalaton huaso pangaturan na tu akka halak na asing dang tarpatorang manang dang tar mahapon ni halak na manaon haciti manang korban pangalaho hajahatoni sisongoni inorhoni hasomalan tutuak na apang padilion haporluon laho manggohi roha persadagingon haporluon laho tu mangorom roha rimas hobar tu parangeni si korbani dang bertanggung jawab si tahun na hacitibe tung pe ibana botsir ni sasahalaki mangulahon hajahaton mangulah hajahaton na manigai holong doi alana dang si ulah hajahaton holongi rom tu 10 tolu ay 10 pangajarion na dinggan jalan na marsitutu boido patupahon hamubaon di pangalahon ni si ulah hajaton ni molo si ulah hajaton ni bertanggung jawab di ulaon nai jala mangulului pangurupion laho hamubaon nai tung akanasida na laho mabuka rohana asa mian tu Tuhane di ibana tung gudang doi na boi patu paon ni Tuhani lau mengurupi nasida tu hamubaoni mubasian pangalau ni nasidai marsakap lahu padenggat to dirina sian dalan diape jala makaul holong agapi laho pahisarhon rohani nasida jalalahu makaholongi halak na asing. Efesus 3 ayat 20. Pihak komadirim dihadongon ni sahalak na trauma alani hajahaton. Akahata na tarjaloroha pangapulion. Dohot pangaropan dia ma na nihirim ni roham. Na lahu bigyomu. Buasa ma hadongon si songonon. Tungrikot lahu mangalehon rohana. Hiras jala patuduhon roha na olo mengurupi tunasida martibakon sian na manauharhon tunasida akadalan asa mar ngoluhon ngolu na duminggan muse maradopon sihula hajahaton Songon 5 Parsiajaran Sekolah Sabat Sadarion Horas